n'agahinda amarira niyo nkuru yanje ubuzima bumbereye ishure naniwe kwiga nibaza impamvu nabayeho nibaza impamvu navutse uko nari ndabisiga siko nabisanze nikukijewe mora n'agahinda nikukijewe mora n'amarira gira unyibuke Karibu. Namahoro. Mumeze neza. Nawe nubona ko tumeze neza iyo nameze neza nabangiye kuri. Murazi bari cyane sakanda bisaba. Eko mubabare nimba ndabagoye. Oya mbatse nta kibazo. Nashaka ndagusabe. Umutwe kujya kuri dukeye. Nakaba dukeye cyane mu bwiza neza ngo ndumva cyane. Inzara iranyisha. Uzobugize neza no kuri mama uzoguheza ki. Utwo kujya gusa n'ukuri. Namukene urantesha umwanya. Umuntu nk'afite izo nzara zisukoye n'ijyambere ndazibonye ngahaye ku mutumbi wacu muge uri kurazana ngo ubuze inzara. Numva ngo babikoresha ku mahera menshi byo. Nani wari gufata amahera wagiye kugurisha ukagenda ukayajyamo. Reka shaka urambesha ngo uragurishwe n'inzara. Nukuri birabikoresheje nyine mu gisagara ndakwinginze umutwe kujya dukeye twanya n'uzobugize neza. Namwe noronka nabigurisha ibintu. Ndagusabye n'ukuri ndashobora uzobugize neza. Matisi biri nayo. Nta kibazo twege ngayo wacu twebwe ikibazo cy'indya cyaravuye mu induri bitoki turafise ngahaye. Ayibyo ivyaraye ngaha birahari ngaha nta kibazo. Ngo tugenda hajya mu nzu twinjira hajya mu nzu hama ndaguhe mugane jewe ni mpanguhe jewe nta bintu byanje ipfa kugenda uko gusa tugenda hajya mu nzu. Ya ndika kumfatana nibambone kurankora ko ndafise umugabo nuko sinashobora gukora iryo kora. Ujya kurandeza gusara ngahaye uraje. Ndagusaba uvuge buke ntibatwe. Ngo tugende muri kwavuga ngo tugende mu nzu hama ndaguhe nta kibazo jewe nta breme nawe kujya gusa duke nuko. Donado na niko bakivuga igifonofono. Ngo tugende. Uri kurabecho ndigiye. Binwa! Nasoni. Ufashe umuntu cyo kujya mpakurinde kumusambanya. Nunamaramara. Uviriza. Umenye neza. Tujya yazihiye ko zibatibotse. Kugaburira umuntu urinda kumukoresha ubuhumbu. Nunamaramara. Mufaso. Ngo ndakugaburira ntangora. Murakoze. Kandi wihangane kubyabaye. Murakoze. Binwa. Nubo wewe byoshika ukamanuka ibujumbura. Buguraza umuntu yo gutora mu ibarabara. Ubu mufasoni nimba ariko aragira ingorane ngaha. Nuko atamuryango afise. Ibiriko biramubako nawe ejo zo kubako. More mufasoni. Ariko muhungu wanje. Iyo abari umugore wawe bariko baragira ibintu nk'ibi wari kubyakira gute? Bene mama je uwaye cyo dupfana. We nawe uraguma wikwegera ibyo wikwegera ngaho. Kwega abantu bose n'utazi. Sikwegera umuriro. Yakobo. Ngwa. Nero byo ntawe uri kumpamagaririza. Ngo kwanza ngaha.
ni nkawe ruvyogo uri kuhamagara uri mpamagarira aho naguhamagara ibyo muri mukora navyo muzi nkawe ko gusa wewe buri munsi mu gitondo nukuborerwa ku mugoroba nukuborerwa none wewe uzimarira iki nyumviriza kwanza icyo nzimarira ngenda kiza hamwe n'Imana ariko yo mutima mwembwe mufise wo gufata umukobwa nabi mo birabanezera yaba gufata wewe bere kukunezereza ni wowe rero ujeje kumuburanira je Imana yarandungisa kugira ndamuburanire nakunwe mufata umukobwa nabi no cyane kubera kuruta ubwiza arutubwidana ubone nyanzobe igisagu ryango n'ubwiza none uje mukobwa arakurusha ubwiza nikimetemete muri agakimbiri kiwacu kwa nta mukobwa asa n'urya sawa ubwiza bwiwe waboneye he kwanza sigurira canke shawo nawe usigaye ugendana nawe wapi umugore wanje je n'inzoga je gusa kimbabaza nimgene gusa mu mufata nco kimbabaza jewe umviriza ruvyogo wavyogowe n'inzoga ndakwiyamye ndakubwiye unyururuke usubire unyururuke riko ranyumva ingene tumufata ntibikuraba wowe arabana n'ivyo hajya mu nzi wawe urabona inzoga zawe n'abagore bawe hamujye nawe umureke kukurya n'uwi wacu yarinje mu muryango wacu ibisigaye udurana n'ivy'iwawe urabe hasi iyi ni isi izobigisha atakaramu ivyogo nshino kubwira coco ugabanye insaku uriko uranyumva nta muntu w'umutama nkawe yego amaze gusaza ntavyo urabona umutama agenda avuga ibintu bitamuraba gabanya uwo munwa canke ntituzowukate gaze bajana bakubwiye nimugabanye namwebwe nari wanje nino nari nibagiye AGAHINDA amarira niyo nkuru yanje ubuzima bumbere y'ishuri Keza ikubwiye ko imaraye nibiki mufasha ndakura siko nabisanze ukubita umuntu ubona neza ko agwaye uyu yagwariye none urabona ko agwaye murekura urabe hayiboreje muvuhere mu bitoki muzanga handi mwari bwahe gakobwa ndakubwira ikintu ntawenzi sawa mugaye byo kuvuga ko je nari mu jewe nari kugira mu gitoki ni byumviro byiwa by'amafuti nimba wora gutwara mu gitoki agutwara he wimvire ko ari abantu bose none muvuye mu biki keza uvuye mu biki ubusigaye wihaye ingeso yo kumaraya ndakura okay wabaye maraya ngaho cimbiri kose sivyo onye kabagabo bose n'abasore bose ari wowe turabazungurukana gakobwa mutware muhira okay haguka ndakura ibyo vuyemo nta nibyo tuzashanya imikoshi gakobwa amagara na amazi aseseka nibayo nibone ko ufise inguvu naho nga mu mwanya mutoya amagara ashobora kuguhinduka urabona ingene agwaye nyabura ahubwo mutware muhira cyangwa mutware kwa muganga agwaye iki ahubwo nade tugenda ari isi wewe urakora nakora na mosozi uyumvire ko umuntu ashobora gukora mosozi atakibazo afise gakobwa iyi si turi mwirazunguruka mutware muhira cyane ubisigwe neza yuvuye igihe kimbanye kirekire sinzi naho bizuhirira umutima he wamenyere aguma gufata gute wamenyereye wamenyereye reka sindagufashe sivyo reka nagufashe tumutwanga ingumfashe tumutwanga je namukora ahubwo ndamubwiye ntagutanga muhira keza uraza kumbona wewe gakobwa muko urashobora kugenda ikaze buhoro wikaze sivyo turagiye 1 2 3 cyusimo sivyo mufashe 1 2 3 okay twakubita sivyo okay kironyibuke data ngeza umwasa shaka
uvuye he? Uvuye he Kate? Ku bitaro wewe? Kuva ryari urwaye wewe? Kandi ivyo bigirisha gusa. Sinakubwiye sinze gutanga muhira. Nabonye bakurerura nibaza ngo uraza kuntanga ngaha. Kumbe mace mikatira mu yindi nzira. Nawe ngo ndagwaye ku bitaro vya hewe. Vyahehe. Sigako nukuri kumana nje sinanzi ko ngwaye. Nafashe n'ibizunguzungu gusa nk'amutwera inzi yawe. Aho no mushimwe by'amanya cyane harakomba ngundonda zinagira ikibazo. Urakutemushimira ari abahabara bawe. Buri munsi ukatangaho usubira hari anya mu bitoki, usubira ko atari ya musi y'urugo usubira. Gako. Reka kuvuga ukonyo nyine yenda kuzaniye n'inkuru iryoshe. Inkuru nyabakiwo wombwira wewe. Urabona ko nagiye kwa muganga. Nabasigura uko ntumerewe. Hama baca barambwira. Baca basanga afise imana. Ubu ndazi ni sawa tugiye kumera neza. Igiye kurana n'agasengeza neza. Nakubona ndafise imana. Ndiko ndumva canke ndiko ndarota. Ufise iki? Imbanye. Urukura twenga. Urukura ntwengera. Imbanye. Wenda kuzi buri munsi ko ushaka kwigira umunebwe kugira ntugire icukora. Nimba je mwapanze n'ujya mu bwa mwari mujanye mujana. Ntubizane ngaha mu bwa mama na papa. Ushaka kugira ngo wamikare muri ndakubwiye Keza. Sinkene nje amanyanga je uza urandana ngaha. Uriko uranyumva. Canke niba nabyo bari ivyo. Hey, wa mukobwa utwara utamena utwariye waje uyizanye. Uzuza ikuru. Kuje tawundi mu. Nimba je gakobwa wo muyinzu. Ndakubwiye ucusubiza iyo wayikuye. Ikinde nacu sinkeneye bunebwe. Ayi wacu do nidukunda abantu babanebwe. Fata ibido uje kuvoma. Ukunda kwingiza basindira ngo amazi dukoresha rari ndaza kuvoma ku mugoroba. Ndakubwiye ati fata ibido uje kuvoma nta bindi ndakubwiye nta bindi. Uriko uranyumviriza. Nuambere amahoro nuambere amahoro nuambere haleluya nuambere amahoro nuambere. Nuwambere sha? Yego nukuri nuwambere. Nuwambere yaraguhaye amahoro. Cyane. Mbere vyogo. Sa. Jewe ndangurira wewe. Uraza utora amadeni unywa nturihe. Ukambwira ejo nkakundira nkakubura. Amahera yanje ahandi ugacugenda ukariha amafaranga je mukaza kuideni. Nyumviriza kwanza. Urabona mvuye. Uya kwa Gaspar. Kurumva no nasanze wijya Bartazaro. Ruyanguriye ndanywa uwingiye kuryama. Amahera yanje. Kwanza nkufitiye angahe? Mfitiye angahe ibihumbi 10. Nyarutsa. Yemwe karerega kana gatanu. Hari urukora mu mifuko nyarukiriza. 10. Nyumviriza uno musi ku mugoroba ndaza haji wawe n'amahera ya ibihumbi 10. Uco nkopesha irindi cupa rimwe. Ndakubwire ruvyoko. Aho uri kuratemba usubira. Hanaje noshaka notemba. No. Amahera yiwanje. Ega wani watemba. Sindaguterura gende ndabandanye. Misi yose ku mugoroba urumvura ndacenda kugopesha. Genda uyamaye nta kibazo. N'amahera mfise reka ndakwere. Ntuvuye kunywa. Nakubwiye je. Oya bwe nubeshi. Bige tunavyemera. Umviriza. Kura. No, aho ushaka gushika ku kintu. Uraza kuza kubigombora. Ariko nza kubiguha ariko nda ni amahera yanjye. Sawa ariko kandi ndakubashe niyo mupira nari kugukura. Ku mugore hakarenga ndagusubiriyemo. Ndakwereka tembera iyo. Sawa uraza kunkopesha. Nuambere ya mahoro nuambere.
maraya gusa wigiri kugira ngo ngure umuntu muzima ego sha wamenye umukata amasite hasi ko bimeze siko mugisha wewe kama ndakona sabi sindo musabi jewe ndakubwiye reka ibyo bijumba bireke ndabyihwakira bireke ndabitonorera ntidukene twarambiwe no kurya iby'inda yatetse twarambiwe no kurya indya zawe ndakwinze hakibona fata ibyaha mugenda gakunda wambonye hehe wigeze umbona ubu nawe uri kurangamisha ibara keza ndakubwira ugende hakibona ugende ukiri muzima siko ndakubwira ko ugende kubera ikije hehe twara iyo nda yawe kwa nyeneyo ntibyumvikana mwene ntibyumvikana inda ni ya musaza wawe ubundi mwene nshira inda n'inda nta n'isoni ufite nta n'isoni bivugana musaza wa musaza agutera inda ubundi none noshira inda n'inda shira hasi ibi ndavyikora nawe menyereye utanaza ntanavyikorera hatunze urugendo gakunda na hamwe inda ni ya musaza wawe ubundi ndashira na hamwe nde mama wanje afise ngaho umusatsi wanje utabamugena ni bande bajya gutwaza inkwi ni bande baheje ko atanumwe nukumva ndagusavye ugende kuri kumana umva keza naho office njenga ntonje muzi mu butobwe wanje ndakwingize keza ugende nukuri kumana naho onyije ngo kugenje ndaje hehe none kandi ndaje hehe kandi ntari y'umuhungu wanjye ndayitwara hehe uri kwemera kako ndanye umuhungu wanjye umutima wanje wuzuye agahinda amarira niyo nkuru yanje ubuzima bumbereye ishure naniwe kwiga nibaza impamvu nabayeho nibaza impamvu navutse uko nari ndabiziga siko nabisanze ni kuki jewe nikukijewe morana gahinda nikukijewe morana marira girunyibuke manya ahanjida naniwe girunyibuke data ngeze aho umwanzi ashaka Rakoze yego mwana urakoze cyane none ga mwana kubiza umutima mwiza je untabaye kugwa muri uru rwobo ukaba uri kurarira n'amaki nta na kimwe wabuze umuntu cyane nta muntu ufise mama n'ubisi n'ububisi yego nawe ufise ibibazo n'ukuri mama nanjye ndafise ibibazo ugenda umukazana wa semavumbi semavumbi uri umukazana wiwe niwe bambariye rero nabyukiye mu muri ndava mu murima bambwiye nje kurondera inka ndasubira nja kurondera inka umunyana ndashikana inyumvi nari ndushe cabambwira ngo usubire kuja kurondera izindi nubwo barira nice ngabwira ngo manze nduhuke kugira ngo ndabukuru ushobora kuja kurondera izindi mwana ndakubarira mwana uragowe mwana ibyawe naho ntabona binsanga ku mbuga ibyawe bizanga ku mbuga nanje hafise intuntu mfise n'amabanga menshi nzi kuri bajyanye bitwa ngo ni nyokobukwe na sobukwe urazi igituma bagufata gutyo n'umugabo wawe bakamufata uko numva simbona ndavyumvisha amatwi burya rero mwana wanje ndakwibira akabanga burya semavumbi
mbere umugore sibo bavyaye urya muhungu sibo bavyaye urya muhungu bangeje agasa umwana wabo gute kandi yarambariye ko ari mama we na papa we ari we yarahaye nanje ndakubarire nawe nta vyatsi jewe ngomba ndarimene ngende kwisi nta myaka 100 nzomara bandya tuyagurya mugabo wawe uravyumva nyina wiwe yapfuye amusigara kayoya amusizara kayoya acha ujya nawe yitwa ngo ni nyoko bukwe umugabo wiwe baca baramwica semavumba caramwica akoranye n'urya baca aja kundara baca baguma bamureze amatongo yiwe bahekenya harya nuko biri sindiko ndaguhisha mbere n'umugabo wawe ico munyereka ukamubona uzomubwira utaraza usimba wewe ntagishiga kure mwana utakubarira ukuri by'ukuri ndakuzi muvyeyi umugabo wanje ntari nagiye mu gisagara kandi byo kukumye ko yabimbara ntavyo ndiko ndatahura neza ushaka kuvuga mabukwe ko atari mabukwe urya sinyoko bukwe na gatoyi ndakubwiye ko ariyo nta numwe hajya yinjira urya mugore nawe umugabo wiwe bakoranye mu kumwica azoshaka caza arabaza n'abandi bantu ukuntu bimeze jeho data wanje bajyana je turahamana nzomubwira n'Imana yabikora akagaruka bajya ntacyo gusa ibyo mbwiye je ndabitahura kuko nzi ko badumukazana wabo ntiwabafata ukuraho nuko iyo baze kuba mvuga ati ariyo n'akantu na gatoya ubwo bafata niba bafata uko hajya nuko bimeze reka ndagufasha umanuke ngahantu ko hari ikinogo urenganira ugenda uragize neza hewe kazimamenye uko hewe ndakubwije ukuri nuko n'umugabo wawe ukazomubona uzumubwira azosoboke ndamubwira ukuri ntarahwera amenye icyatsi n'uruhu nawe wihangana age murakoze